Azul, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-kent ɣer reportage-agi spécial i d-newwi deg ubaraj n Taksabt i tṣebḥit n wass n letnin, ɣef lewhi n 8 ɣir rebɛa. Nɛedda-d deg umkan akini icebḥen ɛla kul ḥal akini, yecbeḥ diɣen ubaraj, meɛna xuṣṣen waman. Akka tettwalim iṣubb ar d akessar-nni, bac ad nwali mliḥ niveau n waman ɣer wanda yewweḍ. Akka tettwalim, même lɛalama belli iṣubb, muqlet kan dakini, ad wen-id-ibin. Ad d-ibin uqemmuc ubaraj, en quelque sorte, ma nezmer ad t-nsemmi akkagi. Ixxamen iqdimen i d-yettbinen diɣenni. Aqemmuc ubaraj iṣubb s waṭas. Deg useggas-nni n 2019, yeččur am yenfel. Nesɛedda-yawen-id les photos, les vidéos, yiwet la vidéo n teswiɛt-nni. Ad d-nesken kra deg-sent à la fin n reportage-agi. Malheureusement, iṣubb mliḥ. Aql-aɣ ass-agi 26 novembre 2024. Le niveau iṣubb bac ad yeččar, ilaq ad yewt ugeffur, ad yewt ugeffur s waṭas. Ilaq ad nedɛu, ad nedɛu ar Rebbi ad d-yefk ageffur, ad d-yefk ideflawen, surtout ar lǧiha n Ǧerǧer. Muqlet akkin taqendart-nni tameqqrant. Yettbin-d niveau iṣubb s waṭas. Malheureusement. Ilaq imahat tura imdanen ur ttḍeyyiɛen ara aman aṭas. Ciṭuḥ akka i d-yeggran, au moins ad nkemmel yes. Arma yewweḍ-d ugeffur ameqqran. Voilà. Muqlet amek lǧiha n Ǧerǧer, tegnawt, yeɛni, ulac, ixuṣ. Ixuṣ s waṭas le niveau. Lakin akka tettwalim, d imi nniḍen ubaraj, anda d-yettbin amek i s-fkan isem. Lakin akka tettwalim, d tiyuwas i d-wwin yes-sen aman di Sibaw.